bahungiye hanze y'igihugu c'amavukiro hamwe n'abasigaye mu gihugu biciye mu makuru atohojwe neza yerekeye ibisata byose by'ubuzima bw'igihugu. Ikiganiro Humura Burundi gica ku rubuga rwa RPA kuri www.rpa.bi. Humura Burundi. RPA ni saha 12 z'umugoroba zuzuye neza muri studio ya kabiri ya RPA. Iyo saa nyene hari ku mutumba akavuga ngo mba muri kumene mwakiro intara ya Muyinga. N'umwanya w'amakuru mu Kirundi mukurikira ikibiriraho ku mbuga ngurukana bumenyi za RPA, Facebook, SoundCloud, Twitter, YouTube no kuri internet ni westatu akaburungu RPA_BI. Ano makuru akoze n'ingingo nkuru zikurikira. Umukuru imbonera kure ku mutumba akavuga ngo mba muri kumene mwakiro intara ya Muyinga, abanyagihugu bamusabira guhanwa hakurikijwe amategeko inyuma yo gushuhurira imbonera kure zisingariza ubuzima umunyagihugu Gatera Ernest. Ibitansi vy'amagendu nivyo bikoreshwa na musana komine Kirundo ni mu ntara Kirundo mu gutoza interano z'amatora yo mwaka 2020. Abanyagihugu bagatanga akarorero k'imiliyoni 27 zatojwe no musanteri ariho gushukubu bataramenya irengero ryayo. Akarenganyo niko gakoregwa abanyagihugu misi yose banyarucari co kimwe n'abanywanyi b'imigambwe itavuga rumwe na CNDD-FDD. Murabikurikirana mu kiganiro ubahuka cuno munsi no kuvuga kuri co kuruno w'Imana n'ayandi ni mukanya isase kuri micro Hermes Ntibandetse mu ivyuma Harurisa Kabera. Ufata amasanamu ni Jean-Pierre Nifashije. Ano makuru tatangura bijanye n'umutekano mu ijoro ry'uno wa gatanu ushira uyu wa gatandatu hari umuntu yicishijwe amabuye muri quartier Musama zone Kanyosha muri commune Muha mu gisagara ca Bujumbura. Abakekwa kuba barakoze ubwo bwicanyi ni bamwe mu gwaruka rw'imbonera kure zo muri zone ya Kanyosha. Umwisa akaba yahambwe aho nyene mu bucagucagu bwo kuri uno wa gatandatu. Inkuru ya Bonfils Niyongere. Umuntu umwe yarishwe yicishwa amabuye imbere y'ikirabo aho bita kwa Mamanzo muri quartier Musama ya zone Kanyosha hari mu ijoro ryo kuwa gatanu nkuko amakuru ava mu Musama avyemeza. Ayo makuru nyene akavuga ko abamwishe ari mbonera kure z'umugambo CNDD-FDD zaho nyene mu Musama zari kwibarabara rigana ahari ikirindiro ca polisi muri yo quartier. Ayo makuru nyene akavuga ko babiri mu bakoze ubwo bubisha bashoboye kumenyekana. Uwitwa Emmanuel yahoze arongoye quartier Musama vy'imfata kibanza n'uwitwa Nshimirimana bakunda kwita Nshimi arongoye imbonera kure zaho mu Musama. Uwishwe nawe azwi kw'izina rya Regis akabavuka mu Gitaza muri commune Muhuta y'intara ya Rumonge. Izo mbonera kure mu kumwica bakaba bamwagirije ko yoba ari umusuma. Mu kunyegeza ivy'ugo rupfu izo mbonera kure zaciye zihamba umuhisi mu gaturuturu ko ku munsi wa gatandatu nk'igihe c'isa 11 zo mu gitondo nkuko amakuru ava mu Musama abandanya vyemeza. Bamwe mu mbonera kure za CNDD-FDD badashaka ko amazina yabo amenyekana baremeza aya makuru. Twagerageje kurondera abarongoye intwaro n'igipolisi muri quartier Musama kugira ngo batange siguro zihagije kuri urwo rupfu ariko twabakenye. Mu gisata cy'agataya kazi na naho hari umunyagihugu wo ku mutumba akavuga ngo muri komine Mwakiro uno munsi ari ikiruruma inyuma yaho akubitiwe n'imbonera kure mu ijoro ryo kuwa gatanu w'ino ndwi. Wasinzikarijwe ubuzima akaba yaravuye kuraba umukenyezi wiwe agwariye ku ivuriro ryo mu Rugabano ni muri komine ya Mwakiro. Abanyagihugu kuri umutumba gasaba ko uwo arongoye izo mbonera kure yohanwa hakurikijwe amategeko. Emmanuel Niyongeko. Uwo munyagihugu yakubiswe n'imbonera kure ku mugoroba wa gatanu heze yitwa Ernest Gatera wo ku mutumba akavuga ngoma komine Mwakiro y'intara ya Muyinga. Uwo mugabo akaba yaguye mu mugwi w'imbonera kure zari mu ikarashishi. Ico gihe ngo akaba yaravuye kuraba umukenyezi wiwe yaragwariye ku ivuriro ryo muri zone Rugabano. Uwo munyagihugu aratubwira uko vyagenze. Yarafusama umukuru wiwe wagiye kwa muganga ari muri maternité ashitse asanga ari mu ikarashishi y'ijoro ama bacamubwira ati nabo aranka bakamurengera ko baramukubita batuzashima basabarigira hanyuma umuntu yabakanye bamukubitiye agiye asanga yarenze aramukabaza bamusenda kwa muganga kwana aho kwa muganga ngo yaciye asohoka atarakira kubera yabonye amafaranga yo mu bana menshi acahitamwo kuja gufatira imiti imuhira. Wararongoye imbonera kure zakubise umunyagihugu yahavuye afatwa n'igipolisi. Abanyagihugu bagasaba ko ubutungane bwokora maze agahanwa hakurikijwe amategeko.
ko yita metode umupolisi amufata ariko amubaza ivyo yakoze yaca amwishyura n'akagaga kenshi guturumwa ikintu kiri très simple ikintu cyababaje abantu bose cyo turindiriye gusa turindiriye ubutungane uwo mupolisi yashyize ko n'abamukuriye baratora mutora turamutasha ubukugwa ibarashobora kugwa mu mwanya. Twagerageje kwakura Silvia Muhimpundu musitanteri wa komine Mwakiro akaba yaduciriye ko umurongo wa telefone. Humura Burundi. Mujanye n'intwaro ibereye musana komine Kirundo ni mu ntara ya Kirundo aradomwa ko urutoke n'abanyagihugu ko akoresha ibitansi vy'amagendo mu gutoza amafaranga interano y'amatora yo mwaka 2020 akarorero gatangwa n'abanyagihugu ni miliyoni 27 zatojwe no musanteri ariko zoba zarabuzwe irengero inkuru ya Innocent Valentin Singirankabo. Musitanteri wa komine Kirundo yaramaze igihe atoza interano y'amatora yo mu 2020 atawubizi kuko ibitansi akoresha ari vy'amagendo nkuko abanyagihugu babivuga. Abo banyagihugu bo mu Kirundo bavuga ko vyagiye habona harakindwa izibiri iryo banga naryo rikaba ryamenywe n'umwe mu batoza kori ba komine. Rero bikumenyekana aho umutoza kori twasezerano yashwanye na mutari wa mukamusanteri bashwanye na mwisoko no kora barakwana musanteri afata inyinga cyane muhindurira aho gukorera kw'isoko nkuru ya Kirundo urasezerano bigenze ko acara ashafura cyane aca aramena amabanga y'ivyo bitansi baramaze imisi bakoresha vy'amagenda. Abagize inama mpanuzwa jambo ya komine Kirundo bamaze kumenya ayo makuru baciye bakora amatohoza baca basanga ibitansi vy'amagendo vyasohotse vyo babingana n'amafaranga miliyoni 27 ayo akaba atinjiye mu kigega ca komine nkuko uyu munyagihugu avyigana. Niho ari muri kase kumunari baca baca hamwe barabiraba basanga vy'ukuri ayo mafaranga ivyo bitansi bikura kuri asisi vy'ukuri ivyo musitanteri ikore bivuga yuko yoba abitasi byanditse ko ku gitasi cyose cyaba kiriko amafaranga gitanga ko byaba bigira ku mafaranga miliyoni 27 kandi ivyo bintu bikavuga ko haraciye igihe bikorwa bigakorwa mu ibanga. Abanyagihugu bo muri komine Kirundo basaba ko musitanteri w'iyo komine yobogozwa mu mabanga yiwe. Abanyagihugu bo twabisaba yuko ari bishoboka musitanteri wa komine yobogozwa kuko ntawe uzi igituma gushikiriza atarabogozwa kandi ari ibintu bizwi. Twamurondeye Miburo Jean Claude musitanteri wa komine Kirundo kugira agira icyo ashikiriza kuri ivyo bamwagiriza turamukena. Toni makutu bateguriye inkuru dushukiriye muri kino gihe jane imigenderanire igihugu cy'u France yagejeje gufata ingingo yo gufata amatungo abategetsi bane mu Burundi. Wa mbere n'icegera cy'umuyobozi mukuru y'ipolisi Godefroid Bizimana yagirizwa kunigira mu menshi demokrasi no gukoresha ingufu zirenze igihe c'imyerekano yo mu mwaka 2015. Ubundi ari ku rutonde ni General Gervais Ndirako buca bataziranda ugarika nawe nyene yagirizwa gukoresha ingufu zirenze muri ico gihe nyene. Wa gatatu ni Leonard Ngendakumana yagirizwa gutera amagrenade mu gisagara ca Bujumbura. Ugira kane ni Mathias Joseph Niyonzima batazira kazungu yagirizwa n'Ubufaransa kuba yahamagariye abanyagihugu gukora amabi hamwe no gutanga imyimyerezo ku migwi y'inkorabara imbonera kure. Kubw'ikinyamakuru vyo mu France rero ivyo bihano bizomara amezi 6. Tubandane mu tegure mu gisata c'imibano ibiciro vy'ifungurwa vyankenerwa byaraduze cyane bimwe bishika no kuri 50% mu mezi 3 aheze mu gisata ca Bujumbura. Iryo duzwa ry'ibiciro rirateye impungenge abanyagisagara mu gihe umuceri ibiharage ibigori imyumbati biri muri izo mfungurwa zadugijwe igiciro. Inkuru ya Marie-Ange Irakoze. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura bavuga ko ibiciro vy'ibifungurwa vyankenerwa biguma biduga ku munsi aho bigeze ubu nkuko isoko ryacu aho mu gisagara ca Bujumbura bimenyesha ibifungurwa nka vyose vyaduze ibiciro. Ibintu no vyaduze ikiro ni 1800 cy'umuceri amakara yandi tora tugura 13 ni 24 numva no munsi tatumaze ibisi tuyagura 24 no munsi batubwiye 30. Mu gihe ikiro c'ibiraya cyahora kigurwa amafaranga 400 urangura ubu ikiro kigeze ku mafaranga 700. Ibigori ari vyo bivugwa ko umwimbu wagenze neza ikiro cyahora ku 400 ubu kigeze ku mafaranga 600. Ubufu bw'imyumbati aribwo bwari busigaye ari mbumba rugo muri kino gihe ikiro c'ifu y'ikivunde igeze ku 1500. Ibiharage vya Kirundo vyahora ku 1000 kurangura ubu bigeze ku 1300 kurangura. Ibiharage vya Jone bigeze ku 1700 mu gihe vyahora birangurwa ku mafaranga 1500.
500. Abanyagihugu basigura ko ivyo biciro biduze mu kiringo c'amezi 3 gusa. Abo banyagisagara bakavuga ko batangazwa n'iduzwa ry'ibiciro by'ibifungurwa mu gihe ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi bwavuze ko umwimbu wagenze neza uyu mwaka. Abo banyagihugu bagasaba inzego zibijejwe gusuzuma zikanasubiramwo ivyo biciro zisunze ubukene bwugarije abanyagihugu muri kino gihe. Mujanye n'isuku naho imicafu nikorwa uko bitekanijwe n'amashirahamwe abigenewe mu bice bimwe bigize igisagara ca Bujumbura. Abanyagihugu muri ivyo bice bamenyesha ko batinya ko bazohava bandura indwara ziva kw'isuku rike. Inkuru ya Jean-Pierre Nifashije. Nyakabiga, Bwiza, Kamenge na Kinama ni amwe mu mazone imicafu idakugwa bikwiye. Ku mabarabara atandukanye agize izo zone uhasanga imicafu itekeye mu mifuko. Iyo mifuko iba irindiriwe gukugwa n'imiduga y'amashirahamwe yagenewe gukura imicafu, ariko ntibikogwa. Iyo miduga ntihaca burindwi kuyikura nk'uko amasezerano hagati y'amashirahamwe n'abanyagihugu abivuga. Iyo miduga iramara indwi zibiri itahaciye muri ayo mazone gukura imicafu. Iyo micafu iraheza ikisuka mu mabarabara. Ingaruka nk'uko abanyagihugu babivuga, akamoto kabi niko ushoka wumva uhashitse. Rimwe na rimwe imbwa canke inyabu ziguma ziyegereza iyo mifuko irimwo imicafu zikayisanzaza. Abana nabo bakihutira gutora ibisigazwa by'ibifungurwa iba iri muri iyo mifuko. Abanyagihugu batinya ko abo bana bazokwandura indwara ziturutse kw'isuku rike nka kolera. Abanyagihugu bamenyesha ko badatahura uko iyo micafu ikugwa itevye mu gihe buri kwezi bariha amafaranga yagenewe gukura imicafu. Bagasaba ibiro vya meri ya Bujumbura gutorera umuti ico kibazo. Mu biro vya meri ya Bujumbura bamenyesha ko ico kibazo kizwi, ariko bakavuga ko imwe mu mvo zibituma ari uko abanyagihugu bamwe batariha amashirahamwe yagenewe gukura imicafu. Iyindi mvo itangwa nuko amashirahamwe amwe adatunganya neza imirimo yayo kuko ataburyo bukwiriye afise. Mu biro vya meri ya Bujumbura barizeza ariko ko ico kibazo kigiye gutorerwa umuti. Humura Burundi. Uyu n'umwanya w'igabane ca kabiri ubahuka. Abanyagihugu Nyarucari co kimwe n'abanywanyi imigambwe itavuga rumwe nuri ku butegetsi buri munsi bama mu karenganyo kakabije. Ako karenganyo mbere gashobora kuba gafise inkomoko mu majambo akunze kuvugwa n'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Uno munsi imiganiro ubahuka RPA igaruka kwihoterwa abarigirwa abanyagihugu bakoregwa n'inzego zitandukanye, ubutungane bukigira sinabibazwa. Iganisho no munsi wateguriwe na Nadege Irakoze. Ubahuka. Bamwe mu bayoboke mugambwe CNDD-FDD barica bagakiza bihetse ku butungane no ku nzego z'umutekano mu gihugu. Mu kigabane ubahuka cyo kuri w'Imana tuza gushimikira ku karorero k'ibibera muri Matongo, aho abanyagihugu biyamiriza ingendo y'icegera c'urongoye umugambwe CNDD-FDD mu ntara ya Kayanza yagirizwa gucura bufuni na buhoro abanyagihugu, mbere akanabapfungisha. Onesime Nduwimana yahoze avugira CNDD-FDD na Pacifique Ninahazwe nibo batumire baza kugerageza gutanga kuri ico kibazo. Kuri mikro na Deje Irakoze kaze. Matongo ni imwe mu makomine y'intara ya Kayanza. Muri iyo komine abanyagihugu bariyamiriza akarenganyo bakorerwa n'icegera c'urongoye CNDD-FDD mu Kayanza. Biki Kristo n'interetse aducira ku mayange uko vyifashe. Ico cegera c'urongoye umugambwe mu ntara ya Kayanza yagizwe n'abanyagihugu bo muri komine Matongo kuba batoteza atacamira, azwi kw'izina rya Bazira Mathieu. Bamwe mu banyagihugu bo muri iyo komine bavuga ko uyo murongozi muri CNDD-FDD abadodobereza akanabapfungisha ataco bazira. Umunyagihugu wa Matongo arabitubwira. Aragenda mwiterereza akabeshera abantu, hama ukabona baragufashe utazi ico uzira, kuko ni bidakorwako iwe yiyumviriye arakira cyangwa akamwicika cyangwa agafungwa akatazira. Rero nk'umwarimu yitwa Ngeri Niyonzima yagiye muhiri we wenyene aramwifatira ubwiwe ahitanye abapolisi muri komisariya ya Kayamba. Ubu ari muri Trigo Centrale mu Mpimbi Bujumbura. Abandi habaye ikibazo c'umudiregiteri yavuga ko bakubise mugabo umudiregiteri yaridegeye ntacyo yabaye, ahari muri
koso murambi haciye ikiringo kirenga umwaka bamwe bari mw'ibaro rya Ngozi ubutungane bwaciye buremerwa babacira umunyororo muremure bamwe imyaka 5 itatu abandi barataye baromoka. abo banyagihugu bavuga kandi ko iryo toteza bagirira abajeje intwaro barizi ariko bagatinya kumuhagarika kuko ashigikiwe n'abategetsi. Barabizi no kuremerwa baragenda mu nama mugabo nta muntu ashobora kumwubahuka yigize umuntu adasanzwe kubera ashigikiwe na honorable Zeraza Ndabira bakorana kuko ari we aha raporo direct akitwa ko ari nk'umwana we muri komine ibyo amashikirije byose akamubesha atabija nuko rero ubutungane nabwo bugaca bumucinyirisha cyose. Abanyagihugu basaba abajejwe ubutungane n'igipolisi gukora akazi kabo ko bategerezwa bagatunganiriza bose. Ubutungane bwoje umutima menyo bukayakoza burarenganya abantu cyangwa igipolisi yakoresha kijejwe nk'uko kiza gucungira umutekano w'abanyagihugu cyangwa abajejwe intwaro bagacungira abanyagihugu bose batavanguye abantu bakebera amahoro. Kuri iyo myidogo y'abanyagihugu twarondeye Mathieu Banzira atungwe gatoke n'abanyagihugu cyo kimwe n'abajejwe intwaro muri Matongo ntitwabaronka. Onesime Nduwimana yahoze avugira umugambwe CNDD-FDD asigura ko ivyo biriko bibera imatongo bituruka ku kwitiranya amabanga navyo ngo bikaba bifise imizi ku butumwa bwatanzwe na Petero Nkurunziza ariko bwatahuwe nabi kuva kera. Ibyo umugabo wo mu Kayanza akora ntabwo ntibitangaje na gatoya kuko uwo mutima canke agatima ko kwiyumvira ko umukuru w'umugambwe mu ntara mw'ikomine ku mutumba abasumba buramatari musitanteri prokirere canke umukuru w'umutumba bivanye ahageza n'ahakorera ako gatima nakakera cane kandi mu mugambwe CNDD-FDD ni naho ndakazi ariko gashobora kuba karabayeho no yindi no mu migambwe y'iprona igihe barokera umugambo umwe wiganze ariko nko mu CNDD-FDD hoho icyo ndababwira nuko babiterwa no kutamenya no gutahura nabi ico muhora mwumva na Petero Nkurunziza akunda kuvuga ngo nta muntu yigira agirwa n'umugambwe bo baciye batahura yuko abaye umushinga amateka abaye umusitanteri cyangwa buramatari bose ari bakuru b'umugambwe babagira no kuvuga ko ataco bategereza kubakorana batababajize haranagize n'igihe kera aho wasanga turi guturabanguranya umukuru w'umugambwe ariko mu ntara akagomba gukora akazi ka buramatari cyangwa wamuzivye cyangwa ugasanga umukuru w'umugambwe mu ikomine ariko aragomba gukora akazi ka musitanteri kugeza aho namwe hamwe bavuga bati vyoba vyiza umukuru w'umugambwe ari waca abantu n'urongoye intwaro muri ako karere kugira ngo ivyo bibazo bigabanuke ariko icyo mvuga nti bagitahuye nabi nuko iyo Nkurunziza avuga ati nta muntu yigira agirwa n'umugambwe wewe yari afite ikindi agamije ko rukumvisha abantu ko ata muntu n'umwe ashobora kwiyumvira yuko umunsi umwe ashobora guhagarara igihugu ngo akirongore akiriho. Ibyo rero aho vyaturuka nuko n'uwo mugambwe waciba umugambwe w'akagwi k'abantu biyita bene umugambwe bigatuma ivyo bavuga ngo umugambwe n'ugira abantu kara kagwi k'abantu wasaka batari no mu mugambwe batanabirekuriwe n'amategeko aribo bategerezwa kugira abaja mu nzego zitandukanye bivanye ku mvubo bonyene bazi kumbura bazobayoboka kuruta canke biragira naho mbere nko mu mwaka wa 2012 n'abagiye mu nzego z'umugambwe batoranijwe nk'abomekerano kugira ngo baze bashobore guhagarira neza uko guhonyanga amategeko ngo Petero Nkurunziza yibandanirize ivyiwe. Aho rero izi ngorane zadukiye ayo mategeko aho nyanzwe niho n'imbonerakure zaciye zivyura umugara aho ziherereye zikarota chef de poste zikarota komanda zikarota komiseri aho nizo ngorane zubakiye kandi n'imibazo n'ibizohereje.
Pacifique Ninazwe arongoye Fokode asigura ko ari ibintu bibabaje cyane kubwiwe Uburundi bwahindutse ishamba aho atabutungane buhari kandi ngo ivyo byose byatewe na Petero Nkurunziza. Twarumvise iyi nkuru ivugwa muri komine Matongo aho itegera c'umukuru w'umugambo SNDFTD mu ntara ya Kayanza ngo abandanya kudodobereza abantu washatse akamufungisha. Iyi nkuru irababaje gose ariko kandi nivyo vyize mu gihugu c'u Burundi. Uyu munsi igihugu c'u Burundi kimeze nk'ikihaka kumera nk'ishamba aho ukomeye ajya abadakomeye uko yishakiye. Hanyuma kubera ko muri ico gihugu uyu munsi atawumenye uba afite inguvu uwariwe, umwe wese abaho atinya. Yaba abitwa ko bafise ubutegetsi baratinya gose kuko bavumagira bati ntituzi uwo tugira dukoreko iyagera. Umucamanza yamana ubwoba kugira ati uyu muntu ko azinanye n'abakuru nkamukorako ni jewe nanjye biza gukorako, agashima kwinumira ibintu bikarengana. Wakera ku nawe kumukurira gutyo bigaguma byose biduga bimeze bene uko gushika no kubashyiranganji n'abagera ku rwego rwa kure cyane. Nuko ko ingwara Uburundi bugwaye muri kino gihe ni ingwara ifatanye gose na Petero Nkurunziza. Mu gihe Petero Nkurunziza adashobora kuba umutegetsi atunganiriza abarundi bose, adashobora kuba umutegetsi yubahiriza iteka ry'umurundi wese, adashobora kuba umutegetsi ahana uwo wese ariko ararenganya abandi kubera ko intwaro yiwe yubakiye ukarenganyo, ibintu rero n'ivyo bizoguma vyongerekana. Uwo hasi ahonyogwe n'uwo hejuru yiwe, uwo mutunganije nawe niyo abona ko arakarenganyo agira ubwoba bogira icyo akoze kuko atazi ibizoca bikurikira mu nyuma. Kubwaboneza imdu w'Imana inyishu nuko abanyagihugu bonyene bahaguruka bose akiyamiriza akarenganyo. Ntibizohereje kuko abo bavyumugara mu mbonera kure, abo bakinyiza abantu kuruta abandi bakora urwego rw'iterereza canke bari mu gipolisi canke bari mu ntwaro, uno munsi nibo ako kagwi kabo bagabo bahonyanze igihugu mu nda bubakiyeko kugira ngo babandanye kurongora igihugu bagitwaza umukazo. Babakomakomye rero bafise ubwoba ko nabo bo bahinduka. Ni ukuvuga ko basigaye bameze nk'ababangabanganywe, umwe wese atamira ahari undi agatamira ahari, kuko umwe avuga ati niwankora ko ndashobora kumera nabi n'ubundi kukaba nk'uko. Igishobora guhindura ibintu cyonyene ni uko abanyagihugu basubira bagahaguruka nk'uko mubibona vyabaye no muri Sudani. Murazi yuko Bashir naho mu Burundi abora birirwa barayaga, abanyagihugu barahagurutse. Muri Afrika y'Epfo Zuma iyo abanyagihugu badahaguruka ntacana nkana kadasohoka na Nkurunziza. Uyu munsi rero abo onye bashoboye guhaguruka abanyagihugu nk'uko na kera ku ntwaro umugambi umwe hageze igihe abanyagihugu barahagarara bati nimudutwara umuntu mutamutugeretse hejuru cyangwa mutaduciye ku mizimba. N'ubu niko bizogenda kandi abanyagihugu bazobishobora kuko imbo zituma babikora zirakwiye. Agakinizo bakorerwa, akarenganyo, kwibwa n'ibindi birakwiye kugira ngo bashobore gufata iyo ngingo cyangwa uwo mwanzuro. Muti none ko biba mu Kayanza biba n'ahandi, nibaza ko n'ahandi biba ariko ku rugero rutandukanye. Ariko nk'ahantu hari Gerard uwo nyene n'imbere y'uko n'icyo kiringo cya gatatu kijya mu ngiro, tuvuze tuti nyakubahwa Petero Nkurunziza ibyo wakoze birakwiye ntukwegera igihugu mu kaga, tukamwandikira n'ikete yaciye asimbira ku iradiyo ati abantu bakwiye kwicwa. Uyu munsi mwibaza ngo yarahindutse ko bamusungaretse hejuru y'abandi bantu data ngo bamugize imboneza. Abo muzokwegere abahoranye nawe ku rugamba bazubabwira izina bahora bamwita, muzoca mutahura ko hari ahakora ibintu atari uko yavyiyumviriye muga abitewe n'akari muri we.
eka no ku mukuru wa Fokode asa n'ubibona kumwe na Onesime Nduwimana ku bwa Pacifique Nininahazwe ubutegetsi niyo butikosora inkurikizi ntizizobura. Ariko rero ingaruka z'ibi bintu nizihe? Ingaruka nuko gitiza ikaba igihugu cyasinda bibazwa n'abafite ibyo bokigije nabo nyene bakareka gukora kubera ko batinya batazi ico uwo hejuru ashaka, bikaba bibyara ko ibintu bibayangarana mu mpande zose z'igihugu. Kandi n'uyu nyene yibaza ko mu kurenganya abandi ariko arakomera, niko nawe kumurenganya bizoba byoroshe, kuko nawe nyine umunsi yarenganijwe nta wundi azotabara, kuko bose bazoguma batinya batazi uwutereza gufata ingingo uwo ari we muri ico gihugu. Nosaba ko abantu bo kwisubiza iteka n'ubuntu, baba abo bacamanza bakemera kurya umutima amenyo, bagahagarira ubuntu n'amategeko maze bakiyubahiriza, hanyuma n'abandi bo kuzindi nzego bakabikora. Bitabaye uko naho abanyagihugu nibabibone bahaguruke bavyanke babwire abategetsi ko hariho igihe ibintu bene ivyo badashobora kubandanya babisabirako. Nino kuri ibyo byiyumviro bya Pacifique Nininahazwe dusozereye ko ikiganiro cuno munsi. Bakoze abatumire, mwakoze mwebwe mwaduteze yompi, cyo kimwe n'abitanze kugira ikiganiro kiboneke na utaha. Ubahuka. Arakoze na DG, irakoze n'abatumire biwe, barakoze kandi bagenzi banje bakoze ibishoboka byose kugira ngo amakuru aboneke. Eka tunashimire n'abadereva bunguruje abanyamakuru bacu kugira ngo bashike kazi atakibazo kirimo. Kuri micro mwakumana Hermes Ndetse mu ivyuma Rusiya Kabera wafasha amasanamu no makuru ni Jean Pierre nifashije twese mututi mugire aho muba mwubahwe na Gawane. Ho muri Burundi ni ikiganiro gihuza abarundi bahunze igihugu c'amavukiro n'abasigaye hagati mu gihugu biciye mu kubashikiriza amakuru atosoye.